Kan bɣiɣ ad d-iniɣ, ɛṭiɣ fell-awen, axaṭer akka d lmuɣellaba, d amɣar-iw i yemmuten, baba Ɛmer, ad t-yerḥem Rebbi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ncallah amkan-is n ṭraḥa d ṛṛeḥma, akked teɣzi n leɛmer i temɣart-iw, ad ɣ-tt-yeǧǧ Rebbi, ad tt-yeǧǧ akk i warraw-is. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ tiwsatin-iw, ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber, surtout tigan i yellan di Fransa. Baba Ɛmer tura d ddeɛwa n lxir kan i yeḥwaǧ. S kra n win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk lmuta. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi newwi-awen-d la recette aɣrum n bibras. Déjà nxeddem-itt-id akked-wen, nɛawed-itt-id kan akken ad nḍal ɣer-wen. Ḍefret-d yid-neɣ ad tt-id-twalim, ncallah. Ass-agi, han yemma ṣubbeɣ tebḥirt. Qyayen ɣef bibras. Tpini-aneɣ ad t-nexdem ass-agi. Ana, Allah ibarek, si gurẓiwin atah. Ad nexdem a yemma meqbel Remḍan, niɣ akka? Ad nečč uqbel Remḍan, ad s-nini d taṣebbarnint, axaṭer mi tettqarab ad d-yaweḍ Remḍan, kul yiwen ad d-ig ayen iḥemmel, qqaren-as taṣebbarnint n Remḍan. Kemmini d bibras. Kahana d bibras. Ameɛna tura la tqellaɛen medden seg iẓuran ay neggar. Tanɛer wagi yemma, Allah ibarek. Nekkni netteẓẓu tura wigi akk ad neẓẓu hna. Iqerrac-agi akk ad t-xedmeɣ d ijerdan, ad t-ẓẓuɣ ata d-imɣi. Hati. Iḥwaǧ ad s-terreḍ ciṭ n zzeɛter, ma yefka-t-id lḥal. Nneɛneɛ. Ciṭ umeẓẓuɣ n yilef, ismeqqar ameẓẓuɣ, ad t-id-kkseɣ d iferrawen ad s-t-rreɣ. Yelha i ṣṣeḥḥa. Hati muqel-it kan. Yufa iman-is. Hati. Yerna tura, mi kan ad teǧǧeḍ ad yekfu Remḍan, ad yezzurra. Ttak-d zzerriɛ. Ɣef tura mazal zerriɛen akken kan ad d-ṭṭilin. Mačči ḥmed zzit. Tesmdeḍ zzit. Ayan aseggas-agi tella. Akka yella lbaraka. Win yesɛan ileqqeḍ ciṭ-nni yellan, wayeḍ ad yaǧǧ. Hati. Ad t-id-tekkseḍ ar zzit daɣen, ad s-tgeḍ zzit. Ma teggeḍ, aman ur s-tettarraḍ ara, d aman ad d-yefk, ma txedmeḍ, ma teẓḍeḍ, zik tt-id-zzin-tt-id seg umehras. Ma tura han yella wayen deg wayeg ara t-id-teẓḍeḍ, lḥemdullah. Dqiqa, baqi zik ad nteddu seg umehraz, ama tqerḥ-ik teɣruṭ-ik, akken ad yuɣal d Akken ilaq kan. Akken ilaq. Ana ma tessewwa. Rriḥa-agi ad taweḍ ɣer lǧiran. Ilaq win i d-yesraḥen ad as-tefkeḍ tarbaɛt ad tt-yečč. Akin acka tessewwayeḍ, tessen-id aɣrum n bibras, ad iruḥ ad yečč. Tura nesseww win umi yekteb ad t-yečč. Hati. Baqi zik di lexlawi yettemɣi-d weḥd-s, ad yernu ad d-yefk ijeǧǧigen d icebḥanen. Zik a yemma ma ḥid-teksem ssin ad ini txeddem akka bac di lexla txeddmeɣ. Bac ad jamais t-id-awiɣ akka s axxam. Bac zzerriɛa-nni ad teqqim. Tura ttawiɣ-t-id ilmend n zzerriɛa-agi. Akken ad teẓẓu tameddit. Ad jerdeɣ ajerid ameqqran, ad ɣa teẓẓuɣ. Tarnast teẓẓuɣ-tt, tarnast. Wa tarnast ad tt-sengaren medden, win i tt-iqeḍɛen ad s-d-iseddu taqerruct-nni, lbaqi xir ad s-teǧǧeḍ, ad s-teǧǧeḍ tagi, attay, attay. Tagi i d-iṭerḍiqen. Ha-ten ihi wagi, nɛedda ad ten-nessared. Ad yirid, ad yegzem, mbeɛd ad yexdem, ad yeẓ. Mazal ad fruɣ ayen ahenni. Ameẓẓuɣ ahen dadi. Ameẓẓuɣ-nni i d-wwiɣ, ameẓẓuɣ n yid-i. Ad s-ten-nexdem. Anda yella ihi? Anda i tcekkar dadi? Awi-yi-d ihi, ad t-id-nexdem. Ad s-txelṭeḍ ciṭ umeẓẓuɣ, yelha ṣṣeḥḥa umeẓẓuɣ. Tɛedda. Sgit i weɣrum, ma hegni. Llan wigad i ixeddmen am la salade, meɛna win umi yeǧhed l'estomac, ur nesɛi ara lǧerḥ uɛebbuḍ-is, izad. D wayeḍ yessewway-it akka d aɣrum, ntegg-it akka i weɣrum ad id-neww. D aɣrum di lebṣel neɣ d aɣrum-agi n bibras, nesseddu-yas-t. Ma nettarra kan ciṭ, ilaq-as nsemmi. Ur d-wwiɣ ara aṭas, ati. Kan ciṭ si lexdeɛ, ati. Ad tɛeddi ma ḥi-tessared. Ilaq cwiya, cwiya kan. Yeččur d akay. Ad yili d akkagi, ma ur yegzim ara, sin mi tgezmeḍ daɣen, ad s-tɛawdeḍ tarda. Ayna seg wakal i d-iffeɣ. Mliǧ ad yeččar d akal. Yelha win ara t-yeǧǧen akkagi daxel ubazan n waman, un bon moment, ad yefsi wakal-nni. Axi ma ur tessewwaḍ ara d umatu, ad txedmeḍ rkul, ad teǧǧeḍ deg waman, ad iṭṭef la forme-nni-ines, ur yettisliw ara. Sihin d yemma Ɛebdisam. Gar tebḥirt direct. Ad tesseww tlimet. Tessirideḍ ciṭ ciṭ. Akken ad s-taɣeḍ akk leɛqed. Ma nḥedd awal ɣur-ak nekkes. Llan wigad i s-irennun lebṣel, ma ɛad ulac agerẓi. Ma ɛad ulac aṭas n bibras, mi nekk ur s-rennuɣ ara lebṣel, wagi kan d amsari. Akka i yesɛa ddwa. Ad s-ternu akkagi cwiya n Ilaq ad teldiḍ akk akken ma llan yeẓra ad neɣ wakal ad d-yeffeɣ. Fami nekfa kika tmerṣi daxel n waman-agi, neǧǧa un bon moment. Ihi d-nekkes. Ilaq ad tvirifim akka. Iwɛer i lxedma. Mliḥ. Ilaq lxaṭer. Meɛna ẓid. Leɛqel. Ẓid. Ma teččiḍ tarbaɛt, ma teččiḍ imekli, ur tettetteḍ ara imekli nniḍen, ma teččiḍ imensi akken nniḍen. Ana ad nessared wagi, isem-is akken a yemma? Ameẓẓuɣ n yilef. Ih, iqqim-as d akk akka, ati. Yani ur tettkettiret ara aṭas, amek awen-yerẓi. Qerreḥ. Cwiya kan. Arqaq-agi d tiɣilit i d-uɣeɣ, ma d wagi d tebḥirt. Meɛna, xaṭer mazal ur ɛad d lawan ad iṭerḍeq mliḥ. Kkes-d wagi. Yuɣal-d ihi. Yid-aɣ-d nneɛneɛ. Tikwal yelli felgu, ad s-nernu felgu, imi felgu akken kan ad d-iṭṭilli ur ɛad meqqer. Déjà ma xedmen bibras weḥd-s i tteẓẓi. Arqaq-agi d nneɛneɛ. Ad teddem. Hna akka daxel s waman, ad ten-neǧǧ. Haka. Neǧǧ akka cwiya. Toujours ad tesneqqim. Akken ma yella uẓru-nneɣ, wakal ad yeddu deg waman-agi ad yefsi. Voilà. Haka. Dagi han teǧǧamt-as tajeǧǧigt. Ɣef-as i tjeǧǧigt-nni telha. Normal. Yelha ujeǧǧig. Dayen ɣelq ṛṛubini. Ad tɛeddi tegzem yemma cwiya. Aṭas nɛawed tarda. Ad nɛawen kan mixeur. Negzem akka d imerṣunen, ad ten-nessired bien. Ad neǧǧ ad iqudder, ad neẓẓu mixeur. C'est le hachoir. Zik ad tgezmeḍ akka, ternuḍ ad teddzeḍ deg umehras, ad tessirdeḍ qbel, ad as-tɛawed tarda. Ih, tura nekkni ad negzem akka, mbeɛd ad as-nɛawed tarda. Xedmeɣ-t-id kemm ɛsama, nekk ad t-id-gezmeɣ. Ha tagzemt kan akka xaṭani. Akken kan ad s-nɛawed tarda bien. Umbeɛd ad nexdem s l'achoir. Yerna ad twalim yid-neɣ. Ad s-kkseɣ akka wagi. Ma d nneɛneɛ, xas nxemmem akka. Tekkseḍ winna yeɛṣan. Ih. Ay, ma tuɣal d tamɛellemt. Tegreḍ-aneɣ-d ccɣel, bibras tuɣal d rrif. Normalement. Kemmi tura ccɣel tewwiḍ-aneɣ-t-id si xya. Acu? Bṣaḥtek a yemma, bṣaḥtek. Akka txeddmeḍ ɛni? Ay xeddem a baba. Tura nɛedda s-nɛawed tarda. Rǧu ban kfu wagi, ad tqerḍ-as aman, xaṭer ḥwaǧeɣ ad twi wagi tura. Ad tesweḍ yefṣini, mais ad tekfu wagi, ad k-d-fkeɣ ad twi. Voilà, tfukem akk akkagi, ha? Ṭersin yeẓra deg-s. Daɣen akkagi mi tfukem, tzemrem ad teǧǧem deg-s deg waman. Mbeɛd ad txedmem takeskest. Yeffeɣ akka d azedgan. Zik ay llan ɣer dahi d-nekkes, ahi d-nawi s iɣeẓra ad nessired. Xaṭer ur nesɛi ara kan ma nsutteg. Segmi i d-nettawi nawi s iɣeẓra ad nessired. Mi d-neffeɣ s axxam ad negzem, ad s-nɛiwed tarda. Zeddigeḍ. Awi-d ihi taseksut-nsen. Nani yeɛduz-is. Aha, tesmir kan, tesmir i tardin. Ad d-rnuɣ wagi nniḍen. Xaṭer di yeqqar aman, yeẓra neɣ wakal, safi, ad sifreɣ akk akka. Aḥayran wagi. Tura nɛedda neẓḍ akkagi, ilaq akka. Yeẓẓad ara mliḥ mliḥ. Ma hwa makki meqqer-agi, tekkseḍ-t. Neẓḍ akk akkagi. Nserneɣ cwiya. Akkagi kan. Axaṭer kun ad tḥerṣem, ad d-yuɣal d aman. Mbeɛd ad tefrum wagi akk i d-iddan akka ur yeẓdan ara. Ad tɛawdem ad t-id-terrem ad yaẓ. Neɣ akka-yi. Zik wellah ar akka i d-itteddu deg uɣrum. Ad ddzen, ad ddzen akka, aha. Ma amek ad teččeḍ, c'est gênant. Mais nečča-t. Awi-d. Bismillah. Tacaṛit. Fru-ten-id dayma, hi wigi yexdin ara. Maɛlic, axir txedmeḍ win tḥerṣeḍ ad yuɣal d aman. D tibnin ara kan. Ma yuɣal akken d aḥelwiḍ iwumi. Ilaq ad d-iddu ciṭṭaḥ deg wawal. Yif-it. Ad txelṭeḍ akka yakk leḥcawec, tettak-d rriḥa cekket. Lmelḥ. Ur as-nerri lmelḥ. Xelleḍ kimi nezmer ɣef zzit. Ad tt-nɛaṣi. Zzit tesɛa ciṭ ubaliɣ. D tagi i yelhan i uɣrum. Ma d aɣrum aquran, ama d aɣrum n lmeɛruk, ama. Mbeɛd, ma nesxelḍ awren, ma ixuṣṣ ad s-nernu. Senqes-iha yemma, ǧǧet kan ayen ara nexdem. Mnaṣ. Ma d-ddun wigi-agi. Am d-rreɣ awal. Nekkni dagi nesxedm la fine. Ttarrat kan, nettat ad txelleḍ. Lqis kan. Zɛma yesɛa aṭas n yiḍris, mačči d awal akk. Tetteffeɣ yelha. Ǧǧet-d cwiṭ. Akkagi mačči ma yuɣal d la pâte, ukan am nekk berka. Ad teṭṭfeḍ akka afus i mayet, ha? Ha, s akka, xaṭer mačči, ad nekkes akka lqis. Akka nexdem tirbaɛtin. Ilaq ara ad yeččar mliḥ d awal. Yerna ad yessew, ad teǧǧeḍ akka ciṭṭaḥ ad yessew. Ha, tabarkat akka. Ḥbes kan. Ad xedmeɣ wagi nniḍen. Kif kif. Sken cwiya n zzit. Ad isew zzit. Ad s-d-rnuɣ abrid. Ad s-ternuḍ lmelḥ. Lmelḥ ṭṭɛam abrid amezwaru, neɣ yak? Amek ad terẓem? Ɛreḍ-it tura ma ixuṣṣ. Yelha. Ih. Lmelḥ-it ɣef xir ad ixaṣ lmelḥ wala tzad deg-s. Cwiya. Yettraḥ acek-it-nni. Ad terreḍ ma yeww. Surtout lǧiran ma ad tesriḥen. Ma d taḥbult-nneɣ. Akka, mbeɛd ad tt-ddmeɣ ciṭ ciṭ. Aṭas akka ad neǧǧ cwiya, 5 dqayeq ad yessu. Ad yelhu. Wagi kan ma s-rnuɣ ciṭ n zzit. Ḥmiɣ-t ad yessu zzit. Ay, wagi yemceḥ zzit. Imi lbenna-s ad d-tekkseḍ ad tectextiḍ di zzit. Meɛna ma tesxaṣḍeḍ-as ay mu yettferkiki, ad d-iffeɣ d aẓru. Ad iqqar. Lqis kan. Ad neǧǧ akka ad yeswa bunan, ad nezwir deg win amezwaru-nni. Voilà, ad nɛeddi ad nebdu ad nesseww. Ih, akka, hati. Nɛeddi ad nebdu ad nexdem. Han tura ma kan neǧǧa yeswa. Nuna ur skettiret ara awren. Ma tesɛam ṭṭaba, ṭṭaba, neɣ mec xedmet akka am nekk d leɣma, ha? Ad tezwim lfilm alimentaire. Ata, mbeɛd is ay tt-id-tekksem, atta. Dderɣ akka da. Ma cwiya d tarqaqin. Lakin tzemrem ad txedmem kan direct akka. Wa tessewwem. Ay, nexdem d tarqaqin, ad t-nzuzer cwiya. Hatta. Ad t-nessew akkagi. Hatta. Nexdem akkagi, nebda assewwi. Ma xemmem akka s ṭṭaba teffeɣ-d akk kif kif nsett. Ma s ufus ta meqqret tamecṭuḥt. Hata, nkemmel akk, ad nɛeddi ad nesseww. Yemken ur nsedda ara. Ttɛawanet iman-nwen akka cwiya n zzit, ma ur d-ittanṭaḍ. Xedmemt akka. Nekni ur s-nettarra ara awaḍ, akkagi kan, aya. Aɣrum iqquren, nettarra-as-d awren, ma d aya, llan gɛin i s-yettarran akka. Llan i s-yettarran, kul yiwen akken i t-yessewwa, kul yiwen akken i t-iḥemmel. Ma llan wigad i t-iḥemmlen, ad s-rren awaḍ, ad s-rren normal. Ad d-rnuɣ tagi nniḍen. Awi-d kan ad tt-id-sqerweɣ akka. Sas-nsent cwiya lgaz, yeqqar ad yecɛel mliḥ. Bac ad teffut. Ṣaḥ, di ṭṭaba. Leɣm-nni yesɛiri. Akka d tesfenjt-ik. Ur ttɣeṭṭil ara kan fell-as. Ala, ala. Win yettanṭaḍ ad yili. Ttɛawanet kan iman-nwen s zzit. Tura rriḥa, ur nezmir ara ad wen-d-nini rriḥa. Formidable, a maman. Am d-neggan. Nernu tayeḍ? Xtaṛ ad rwint akken ad xedment akken. Nni, ṣafi, yeqqar acerba. Tga tameṭṭut, cebak. Akk, akk. Ur tt-tett ara, tura ad tt-tett. Mazal, yeqqar akka cwiṭ akken ad d-aɣ-akk. Hada. Neqqar nesseww awren-agi, akka. Semlilit akka. Atan nefka-d kan absis-inna, ur d-nerr zzit. Awi-d ayen ad t-ixmeṛ. Seg-tagi. Tagi, tagi d tidalal. Maɛlic, s-tnaɛwi tura, tagi tura. Mazal. Dama yiwet. Wala mi tewwa kan, direct ad tt-nerr ar zzit, neɣ akka yak? Aha. Yak. Ḥaǧa d-aneɣ-t-yaɣni, kan i tusxuddu. Dama yiwet? Ad d-kkseɣ tayeḍ. Ilaq ad tettḥerrik akken ad tettḥerrik, ad tifulmes. Tura kigi ma aṭas la quantité, aql-i ceɛɛiɣ s igigizen. Snat asewwayet, i asent-tt-id-xedmeɣ akkagi. Ata. Axayma tagi. Tura aql-i newweḍ-d ar taggara la vidéo, hana ɣur-m n bibras yewjed, rnut-as akka cwiya n zzit. Ata zzit tmurt. Ur tettut ara kan s les j'aime, l'abonné, et à la prochaine vidéo, inchallah.